ke bantase niphinde idibana nesithunzela sana entatha kusa. Nithanda njani ke sana isithunzela sithi uxolo sisi bengicela ungincedisa apha eziqhobs. Hayi bantase ningabi sanyakaza njani? How come? Hayi akhonakali bantase. So ke bantase mina nikhulele efamilini very strict yabo. Hayi ke sana phana alifakwa libuya nodaka. So ke ngoku umdaniso usebusuku and intombi enkulu iyawufuna sana iwubawela down. Hayi ke sana ngiqomba sana 2 + 2 3 + 3 yaphuma ianswer intombi namacebo. Ndithatha imiqamelo ke sana ndenze ngathi ndikhona. I'm within the family sana. Ugqiba kwam ntwi ngefestire sana, the very same festire endizawubuya ngayo xa sendibuya emdanisweni. Uyayiva? Hayi ke sana ndihambe. Kube mnandi ke emdanisweni kube njeya. So aba bantu ndiye nabo emdanisweni. Yabona mosimiza ayifani bantase. Bona abana street parents, abana xhalalando bathe zava kumnandi emdanisweni. So obviously bazobuya kakuhle ilanga xa selithe qheke. Uyayiva? Ndim ke sana lo une-parents ezirharamayo, so I don't have to ukuthi ndihlale sana ingathi ndizilibele. Mna funeka ndiphinde ndibuye ndithi lakancu ngefestire ndifike ndicwanye ndibe yiloo nto ke sana izenza ophuphayo while ndifika sana. Hayi sana into zokhula. Hayi ke sana ube mnandi emdanisweni, ibe mnandi into yengane, kwenza imijikelo kuthini. Xa ndithi jeb ixesha kaloku mna ndingulowo funeke ke ngoku ndichwechwele bungakuya ngasekhaya. Uyayiva? Hayi ndiqomba make ndibuze ii-friends ofriend nje ukuthi asihambini, kuthiwe hayi masimeni kancinci. Hayi bo ndibuze lo, hayi masilindeni lo umjikelo. Hayi bo bethunana sihambi mane ndibabuza ndiyabona uba sana uCocomelon izawuba ndim sana xa sendifumana isibhacu ekhaya. Mma ndiyicenge sana, bona bazosala beyincenga. Uyayibo? Hayi ke sana ndilanduke ke ndithwabathwabaze kusebusuku guys, into zothanda izinto. Into zothanda izinto. Bethuna ndingathi nguPolonek bani lo. Hayi kodwa uChingling epictureni sana ume kakuhle utheni qolo Polonek, andilaze liphece ngolenziwa ngulo Polonek. Anyway ke bantase hayi ndithwabathwabaze. Hayi ke nyani xa uzofika ngasekhaya kukhona icawe, uyabo? Kukhona icawe and then before la cawe leya kubakho igate. Le gate le yile uzawungena ngayo. Uba ke ngoku uzawudlula amanqo angakanani amanqaba guys kule ndawo uzodlula ku angakanani. Kukhona nabanye abangcwatywe iikhombo. Uyayiva? Bangcwatywe iikhombo fumanise bengcwabele iyi-1 lina family or linabantu mhlawumbi abebeyi-14 abasweleka ngexeshanye bavele bafakwe phasana.